ในขนมสังกรมประชาธิปไตยตาประชาปรัฐมีนซัดตัวเนตีกตาปกัดโดยมาได้คละตามิ้นปัญหาประชาบหรืออุปสรรคไว้คละปีก้านวัดซัดตัวเนตีหนึ่งกตาปกัดนี้ลูกแน่มิ้นมาแต่หยบบอสมนัวส้มตัวสามกเลกโซนใกล้สปีไก่สปรัมบุญหอกซับโซนโซนโซนแปดสมุยแปดสปรัมใบดับหอกสปรัมหรือซอเซนในขนมคอมมันไฟสบกเพจวีดีขมายดาลกำปองไซปตอลนี้ จำเรียบโซ่เปรย์เหมือนอังโทสเนกิจุนจิติเมตรัยในเปิลบันไดเตียนนี้การวิธีสัตว์มนุษย์ใบรอยหอกสปรัมดังปีเพียซานเลือกประเทศนบอสสัตว์ระบอบปอรอดขนมสังกรมประเชียทับปไตในขนมสังกรมประเชียทับปไตตาประเชียปอรอดมีนซัดตัวเนตีกตาปกัดโดยมาได้คละตามิ้นปัญหาประชอบหรืออุปสรรคไว้คละปีก้านวัดซัดตัวเนตีหนึ่งกตาปกัดนี้ลูกแน่มิ้นมาแต่หยบบอสมนัวส้มตัวสามกเลกโซนใกล้สปีไก่สปรัมบุญ หกซับซ้อนโซนโซนแปดสมุยแปดสปรัมใบดับหกสปรัมหรือโซเซนักนองคอมเมนต์เฟซบุ๊กเพจวีดีขมายดาลกำปองไซต์ตอนนี้สัตว์มนุษย์ใบรอยหกสปรัมสัตว์มนุษย์ใบรอยหกสปรัมสัตว์มนุษย์สำหรับโลกนี้ในกรุ๊ปเต้กันไหล มักชมาสกิจสมกรุ๊ปหนึ่งจิมเรียบสู่ไพรเมตโตสเนกจนได้กำปองแต่ตามด้านโตสนาตามอริยะตุมปอไฟส์บุกเวียดีขมาจิติกรุ๊ปหนึ่งจิติมิตรัยหากกระทรวงกรุ๊ปหนึ่งจิมเรียบสู่ไพรเมตโตสไพรเมตเนี่ยสนับได้กำปองแต่ตามด้านสนับกับสายระบอบวัตชุมวยจุ่มนวลในตามบรรดาแคดตูเตียงแปรริจีนจากกัมพูชีบาเมียนโดยจีแคดกรุ๊ปเจแคดกำปองทอมแคดบันตีมินเจแคดกอกองแคดแปรเวีย ขาดมันดลเกอรี่บองโอนในอริทิมปงเปิงในกระปงจามบัตรบองสไฟเรียงกรุชิซิมเรียมนังบองโอนในคางขาดประเสริฐนุขาดดอมินเจขาดกระปงขาดกระปงชนังบองโอนในคางกระปงบัตรในคางสังไตรนังบองโอนในคางขาดรัตนเกอรี่ได้กระปงในตามนาสนาปาจิตินักตะลึกต้องออกนี้บาดยังจูบขณีจิตทำไมมาลองเตี้ยในขนมอาการเวทีสัตว์มนุษย์ใบรอกสปรัม ดังการมีที่ยังมีสายเรียงรอสัปดาห์ที่บุญในคันในมวยในมวยให้การมีที่ระบายยังในทั้งไงนี่ยังในเยี่ยมปีสัตว์ประหลาดขนมสังกรมประเชียทวตายหากกบมองในประเทศนบอดได้ยังเลือกยกมองไปเพื่อสารในเป็นนี่คือดำใบฉลองบรรจังหรือกบบังห้างยังปีสัตว์ตัวในที่นั่งกตาปกัดระบบประเชียประหลาดในขนมสังกรมประเชียทวตายให้ท้าตาประเชียประหลาดในขนมสังกรมประเชียทวตายมีสัตว์มีตัวในที่หรือก็กตาปกัดไอ้คละ โครงการอนุวัตโครงการบ่มเพิ่งในขนมประเทศระบอบขลุ่นให้ส้มจิมเรียบพองได้ท่าบัตรตามรัฐธรรมนูญในประเทศจีนจากกัมพูชีตรังจุ่มปุบบุญเมตตาหาสมุยตรังระบอบนโยบายคือประเทศจีนจากกัมพูชีคืออนุวัตนโยบายประเทศทวีตไทยเสรีภูมิปะ อันจังปรอดขมายคือเจียมมาจ้าเวสนาในประเทศระบอบขลุ่นให้อำนาจแต่งอ๋อเจียระบอบประเทศปรอด ให้ประชาปรอดอาจปราบนายดอกบอกล้วนตามรอยเยะรอสเพรอยรีรอทางปีบ้านหนึ่งสลาจุมเรียกได้ให้การบังใจอำนาจเนื้อขนมประเทศพิจิตรปไตยคือเมียนใบคือโรงเรียนอำนาจนิเตปัญญานิเตปรอดบ้านหนึ่งตุลาการนี่คือเจียบ้านจุมาปรอดธาตุมนุษย์ในประเทศจีนในจักรพรรดิเชื่อตรองเมตตาห้าสมุยบ้านไทยบ่งโอนยุคมันชีวหายจังสำหรับ สัตว์ตัวนี้ตีหรือก็กตาปกัดยาบอกประชีพปลอดกัมพูชียังเว้นในขนมสังกรมประชีพทับปไตยได้มีนใจในขนมฉบับกัมพูรบอกประเด็นนี้ถ้าประชีพปลอดกัมพูชีมีนตัวนี้ตีไว้คละมีนสัตว์หนึ่งกตาปกัดยาไว้คละขนมกาถือเอาสังกรมระวัยยังปูเป็นแต่หน่อยเพียบเอาประสานุให้ลูกนี้กัญญาบองปอนไพรเมตโตสเนกจนหรือก็ไพรเมตเนสนับได้กัมพงแต่ตัวสนานหนึ่งสนับลูกนี้กัญญาก็อาโจรวมใจรวมเล็กในจำนวนดังหรือก็มีนจีสมนัว ดังใบชมเรียบสู้หมอกการกรรมวิธียืงต่อการเวียคมันตั้งปีรูปดาวกรมการเงยยืงมันเจริญโจรวมในขนมกัจจุเพียสานในทั้งนี้ลูกในนิกายอ่านเจริญโจรวมบ้านตามระยะตุลาทรัพย์โซนการสปีการสปรมบุญหกสับโซนโซนหนึ่งโซนแปดสมุดแปดสปรมใบดับกดหกสปรมส้มจมเรียบพ้องได้ท่ากัจจุเพียสานระบอยยืงเตะตรงต่อหนึ่งสัตว์ปรอดในขนมสังกรมบริจิตรทวตายในปีนี้คือมีเวียคมันจำนวนปีรุ่ม
Tìm mối cư lục xuân dụt xí đã chia nửa dụng phần này to xu mà tế này mà chạm mần đồ sức mần đồ Campuchia. Bạn xong chùm điệp xua lục dụt xí ạ bạn. Bạn xong chùm điệp xua, anh đang xong chùm điệp xua kênh bạn tại Campuchia tạm bạn sẽ đọc được nha. Ở cùng lục dụt xí hay mùi rút tiết cư lục dòng cầm ấy đã chia bà thiên mà chạm mần đồ bà chìa bà rốt đam bày áp phí vót nâng xoắn tế phiệp. Bạn xong chùm điệp xua lục dòng cầm ấy bạn. បាទជម្រាបសួរបាទអរគុណចំពោះវាក្មេងទាំងពីររូបដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃនិងចូលរួមក្នុងកិច្ចពិភាក្សាក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹងបើសិនជាលោកស្រីនិងកញ្ញាដោយបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងបើមានអ្វីចង់ចូលរួមសូមអញ្ជើញក្រុមការងារយើងខ្ញុំរងចាំទទួលស្វាគមន៍ឬក៏លោកអ្នកសរសេរជាមតិយោបល់ឬក៏បាទសំណួរនៅក្នុងប្រអប់ផ្ដាល់មតិសំណួរមតិយោបល់នៅក្នុងអំពីកម្ពុជានេះក្រុមការងារយើងខ្ញុំនឹងលើ
ca bệnh chơi mặt tệ rưu có xung lưu rõ lũ nét xô mà bác gọp tới đại ca đã tụi khó trái nâng hàm bác bò bác côn. Ở con chân chân dương nâng thư ca chạp đàm phí viết xa tay mặt đông từ lưu và thiên bọt bò dương đà là bạn lược dục mộng ní cư sệt bó rắc nông xung cung bà chí thập tài chí đầm bốn xôm chun từ khang lúc và dược chí ai chui bằng hai bằng tích bàn tết thả ta tiết tôn tình nâng sệt bà dây dịp vi sệt tức cư miên tràn hay tù lùm tử lý nạ phần tay nâng nông xung cung bà chí thập tài vĩnh và dương sệt bò rắc thả ta sệt ní xung đai từ lưu ấy đá nâng nông bà tế đài là anu vọt bò lạc thị bà chí thập tài nế bàn bạn xong một cuốn lưu theo về bác của bạn theo bạn được tôi bàn bàn tôi bàn được bạn ok học cuốn chơi bạn sau chuẩn bị sửa sang thì mấy chấm pua sầm luôn ấy khi nhóm sau pro chấm lại đối tượng tới cứ đầm bay dương mưa chỉ tư tới đầm bay dương mưa đang thả và tì mùi kê cột kê miết ra chân sầm pon cột rong và tì đào được biết mấy hay bộ chia bộ loạt bộ bộ tế nước miền sét hay những cả này cách đào được biết mấy cứ kế mưa từ lứa rót thầm nồi nơi pe để kế bàn ăn rót thầm nồi đây chỉ chụp bạc cầm pool chỉ tu tới rót thạch thầm nồi cứ chỉ chụp bạc cầm pool đây bộ tế đại can dược bộ bộ thị bộ chia thập tài sợi bạc đôi chỉ bộ tế cầm chia dữ cứ chụp bạc này cứ chia cái hai tham kia muối sầm hẹp sạp bắn đặc nom thà đặc nom trong cái tết tới tai cái rút mình ăn được lỏng từ tam xích hay những cái tạp cái chợ bò nè đặc nom hay những bữa chia bữa rót đặc nom nụ và chân và sân chỉ chân cái lấy mưa bữa tết bữa chia chạm cam bữa chia dưới cứ rót thọ thọ mình nói cứ chỉ chụp bạc muối để nơi cầm pool chỉ chụp bạc cầm pool muối để đầm rứ áo ấy chụp bắp xem tiền đã chụp bắp xem tiền nứng cứ cho sầm đại từ lưỡi chụp bắp đá ở nhà thố chụp xe ông bron đập bắp ông đi tệ và nhát hay là ông vận chạy nứng trớ tay cờ rút từ tam trớ tay bỏ sai giật mất hay cờ rút từ tam nứng từ tam cô ca để biến chạy nứng hay từ lô ba là gì mà nhớ cứ từ dưới cứ một cảnh thịt chụp thập tái sợi phủ bạc đá lực thị bởi chia thập tay ní vì từ một bán cứ ả sáy từ lưới cá cho rùm giang sạc cắm bí bởi chia bởi rọt hơi ca sạc cắm rồi bởi chia bởi rọt nâng cư ở bầy cứ quát thử tề miên sức nâng cả đồng đấy cách mà chùm nuôn đôi miên cháy nâng không rõ tạc thông mà nội chân cứ quát thử tề miên sức hơi nâng cả đồng đấy cách nâng bán bán con ai ăn ở bọt sức thì nâng tự bán kì hơi thác quát chia bởi rọt sạc cắm hơi bà tê dương ở miền Polrot sạc cam chân tế và tây dương ở chia thập tây bao dương cư miền bảy hà ấy và xin chia Polrot sạc cam là bao dương còn ăn hoạt sức tiếng nông đại ca bia đó chứ bao đó tạm thôi mà nói nhưng mình ai bắt bán cư mình men chia và tây và chia thập tây thì cư và chia thập tây tây được không cần đạt tê chứng khi nhóm xong phía tha ta xin miền ở quấy khá hơi chìm xét xin Polrot xin xin ở dấu bài này miền ở quấy khá nhóm đại sa pe vỉ nhóm ắt nhóm ắt tế từ lứa sinh những người muối nhóm còn đại chuyển nghiệp chúng ta sinh tam ca chặt nè đó bọc nhóm cư miền ở bay thông thống tìm muối cư sinh bờ rót đường sinh nhiều bãi tìm pí cư sinh sinh cách sinh cùng cách đường bọc thua tìm bấy chuyện hai thằng sinh sinh một hiệp bà nhóm chặt nào chuyện bấy sinh đẹp nhóm chặt nào chuyện bay thông thống đi đại sinh
ដែលនៅក្នុងសិទ្ធមេធាវីធំធំ3នេះគឺមានសិទ្ធតូចតូចនៅក្នុងនឹងទៀតឧទាហរណ៍ដូចជាសិទ្ធពលរដ្ឋហើយនិងសិទ្ធនយោបាយគឺយើងមានសិទ្ធរស់រានមានជីវិតយើងមានសិទ្ធបញ្ចេញមតិតាមគ្រប់រូបភាពគ្រប់សំណេរដរាបណាសិទ្ធដែលយើងបញ្ចេញនោះមិនប៉ះពាល់ទៅដល់គេឈ្មោះអ្នកដតីឬរំលោភបំពានទៅលើច្បាប់បាទគឺសិទ្ធក្នុងការចូលរួមគ្នាធ្វើជាសមាគមសិទ្ធក្នុងការបង្កើតយល់ឃើញអ្វីដូចគ្នាឬក៏ចង់បរិហារអ្វីមួយដែលវារំលោភទៅលើសិទ្ធិរបស់ខ្លួនដែលមានចែងនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញអញ្ចឹងឧទាហរណ៍បើសិនជាមានច្បាប់មួយចេញមកផ្ទុយពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញប្រជាពលរដ្ឋឬក៏អង្គការសង្គមស៊ីវិលដែលយល់ឃើញថាច្បាប់នឹងគឺផ្ទុយទៅនឹងគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សដែលការពារដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញគាត់មានសិទ្ធិប្រមូលផ្ដុំគ្នាគាត់មានសិទ្ធិចូលរួមក្នុងសកម្មភាពនយោបាយពីព្រោះប្រទេសកម្ពុជានៅទោះបីជាប្រទេសនឹងត្រូវបានបោះឆ្នោតឲ្យទៅអ្នកតំណាងយើងធ្វើការតំណាងយើងក្នុងរដ្ឋសភាក៏ដោយក៏ប្រទេសនឹងនៅវាសនារបស់ប្រទេសយើងគឺស្ថិតនៅលើដៃប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់គ្នាមិនមែនប្រទេសកម្ពុជាមិនមែនជារបស់ផ្ដាច់មុខរបស់អ្នកទទួលសិលឹកឆ្នោតនោះទេហើយខ្ញុំសូមបើកវងកញ្ចក់កន្លែងនេះបន្តិចពាក្យថាច្បាប់ដែលខ្ញុំនិយាយកន្លែងនេះគឺជាច្បាប់ទាំងឡាយណាដែលតម្រូវឲ្យមានការចូលរួមពីប្រជាពលរដ្ឋហើយច្បាប់ទាំងឡាយណាដែលអនុលោមទៅតាមគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សដែលរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងគោរពនិងអនុវត្តទៅបានអញ្ចឹងក្រៅពីច្បាប់ណាដែលមានការចូលរួមពីអ្នកភាគីពាក់ព័ន្ធច្បាប់ទាំងឡាយណាដែលធ្វើឡើងដោយផ្ទុយពីគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សខ្ញុំមិនហៅវាថាជាច្បាប់ទេហើយក៏ប្រជាពលរដ្ឋមិននឹងគោរពតាមទេបើសិនជាច្បាប់នោះរំលោភសិទ្ធិប្រជាពលរដ្ឋបាទនេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំចង់ធ្វើការកំណត់ចំណាំអំពីថាច្បាប់នៅក្នុងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺជាច្បាប់យ៉ាងដូចម្ដេចបាទនៅក្នុងសិទ្ធិពលរដ្ឋសិទ្ធិនយោបាយនេះគឺអ្វីដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងសកម្មនេះគឺលុត្រាតែគាត់អាចបញ្ចេញមតិបានពីព្រោះគុណភាពនៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺគេមើលទៅលើការអនុវត្តសិទ្ធិជាមូលដ្ឋានរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឧទាហរណ៍ដូចជាសិទ្ធិបញ្ចេញមតិសិទ្ធិប្រមូលផ្ដុំហើយនិងសិទ្ធិសមាគមនេះគឺយើងមិនទាន់ដល់និយាយសិទ្ធិដល់ផ្សេងផ្សេងទៀតផងគឺយើងមើលត្រឹមសិទ្ធិមូលដ្ឋាន3ហ្នឹងបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋមិនអាចអនុវត្តសិទ្ធិទាំងហ្នឹងបានទេមិនអាចបញ្ចេញមតិបានទេតាមរយៈគ្រប់រូបភាពដូចជាសំណេរដូចជាការធ្វើកាយវិការដូចជាការទៅសេមតិខ្លួនឯងប៉ុស្តិ៍នៅលើ social media ត្រូវបានគេតាមមើលត្រូវបានគេចាប់ការប្រមូលផ្ដុំគ្នាប្រឆាំងតវ៉ាទៅនឹងការរើសអើងប្រឆាំងទៅនឹងការរំលោភសិទ្ធិការមិនអាចប្រមូលផ្ដុំគ្នាចងក្រងនេះជាសមាគមបានដូច្នេះនេះមិនមែនជាគេហៅថាប្រទេសដែលអនុវត្តអនុញ្ញាតឲ្យមានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សទេអញ្ចឹងប្រហែលជាយើងត្រូវក្រឡេកមើលឡើងវិញអំពីការអនុវត្តច្បាប់របស់យើងជាក់ស្ដែងហើយនឹងអ្វីដែលមានចែងនៅក្នុងមានចែងហើយនឹងការពៀនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលជាច្បាប់កំពូលរបស់ប្រទេសយើងឡើងវិញបាទបាទសូមអរគុណអរគុណលោកយុទ្ធជ័យអញ្ចឹងជូននីតិនេះទៅខាងលោកយ៉ងកំឯងដែលជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលប្រជាប្រដ្ឋដើម្បីអភិវឌ្ឍនឹងសន្តិភាពម្ដងត្រង់លោកចឹងកុំអីមិញលោកយុធាបានបង្ហាញឲ្យអំពីសិទ្ធិពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យចង់ឲ្យលោកបង្ហាញបន្តិចអំពីតួនាទីឬក៏កាតព្វកិច្ចរបស់ពលរដ្ឋវិញនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យតើតួនាទីឬក៏កាតព្វកិច្ចរបស់ពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យយ៉ាងម៉េចដែរបាទសូមជញ្ជួយបាទតួនាទីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមជាធិបតេយ្យហ្នឹងគឺមានក៏មានតួនាទីសំខាន់ទី1គឺចូលរួមនៅក្នុងការធ្វើសេចក្តីសម្រេចចិត្តបាទការចូលរួមធ្វើសេចក្តីសម្រេចចិត្តនេះគឺនៅក្នុងការធ្វើច្បាប់នៅក្នុងការធ្វើគោលនយោបាយនៅក្នុងការធ្វើផែនការដោយនៅឃុំសង្កាត់អីចឹងប្រជាពលរដ្ឋត្រូវចូលរួមហ្នឹងបាទបាទការចូលដើម្បីបង្ហាញអំពីសក្តីត្រូវការរបស់ខ្លួនដើម្បីឲ្យអ្នកនយោបាយនឹងយកទៅគិតគូរពិចារណាហើយនឹងឆ្លើយតបនឹងសក្តីត្រូវការរបស់ប្រជាពលរដ្ឋបានហើយមួយវិញទៀតគឺការចូលរួមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋតាមដានមើលការបដិញ្ញាចាត់មើលពីការប្រព្រឹត្តរបស់មន្ត្រីជាប់ឆ្នោតនោះថាតើបានអនុវត្តត្រឹមត្រូវបានបម្រើប្រជាពលរដ្ឋបានត្រឹមត្រូវតាម
chấp bắp đại ban cầm nót rư và tam cô nhô bài bọc luôn đấy bạn đấy chỉ riêng mùi sầm khẩn hãy ca cho ruộng bọc cho nó đây bạn và sân là thà cột phơ ló cái bọc cho nó to ở tiệt và cột phơ mà lo thế cái ớt bọc cho nó đó chứ là bạn nó ca cho ruộng bọc chiều sầm khẩn là con cao bọc cho nó bạn hãy chỉ mua cái niên lúc đấy cứ nó con nông này này thà ta sức đẹp chưa bỏ rốt của đăng đầm bay ở ca cho ruộng nước ban từ lông từ lấy sẽ là bạn và dương mớ từ lỡ nhâm sông từ khẳng thầm tích và dương mớ từ lỡ thà kì mơ thà bật tê nông miền bị chia thà bật tay rồi có ọt ấy nó cứ trở mơ tì muối từ lỡ thà bật tê nông ban ban bắt đoàn sẽ cha ban vô sức mà nó khi vô mà ăn uống nó không bị tiêu luôn hết bạn, rồi mưa không bạn, hai bữa tối bị mưa nâng hai tháng, từ mưa rất thà thầm nuôi thầm miên miên từ xe bị riêng sinh vật nó hết bạn, bạn bắt đầu chào bạn hai bạn, hai mối vinh tiết cứ làm bay chia vào rót cho luôn, bay chặt bán cứ tra tả chia vào rót miên sinh đăng sinh tiềm tia sinh dồi khơi bạn, sinh đăng sinh tiềm tia là sinh dồi khơi nữa cứ sầm khán bạn. Có đăng thà tầm bọn áp hì vọt nâng, áp hì vọt lờ này ấy hay miền cầm rộng áp hì vọt nâng dạng mây ủ thờ hóa và sức tiêm tía và mà thà bác bọn tầm nó sức có rầm lô bằng biên tầm lỡ đây thì lì bác có tiêm tía và hay sức dôl khơi nhau mà thà dôl khơi thằng dừng dôl khơi thà nệ khá dôl khơi thằng tầm bọn nâng nông phum sọt tầm mũi nè khai dồi khơi thắng bị chia thập tay lo nè khai dồi khơi thắng ắt tuần lo tê nè ca kê làm o to từ tiệt bạn chớng ca dồi khơi nâng cứ việc sai chút nâng chỉ phiêu rồi nâng bỏ cuốt bạn chớng bán chia bờ tê nè mũi nâng cứ khi bắt đầu sợi phiêu sập ca dồi khơi nằm bay rốt băng bẩm pin to từ tiệt bạn vì bộ cơm mình rồi nâng nong xã công tầm mũi nâng còn từ tua bán này sờ ba pi rót nó mình toàn smart kia đấy và dừng dây chóng đó nè bạn. Bạn. Tiền này khá thật tua ban này khá thầm toàn tua bán chứng à phù miên hơi để rót trao dùng thằng thay nè bạn. Hơi nó không phổ quân sinh mình nó cứ trao tạm miên côn dục bài chập chia như từ xa ấy nó cứ trao tạm cho mình sinh nó hoạt bạn. Ấy còn nó không thành công nó cứ trao tạm dừng. Đa tuần tiên là chia vào rốt đa tuần tiên sống khăn. Chỉ nếu cao phía sinh mạng đại bản. Chia vào rốt khá là bàn bằng bình của ta một cách chỉ nếu cao phía sinh mạng. Hay phần sắp sai có đa tuần tiên chỉ nếu cao phía sinh mạng sẵn công sư vân. Có đa tuần tiên chỉ nếu cao phía sinh mạng. Phần tay này là chỉ nếu thay ra xa sinh mạng bản. Nếu thay ra xa sinh mạng cứ miên sắp phía, miên tà lạ ca. Miên sắp bàn sinh mạng bỏ chiết sắp bàn. Ông ca sạp chiếc cho đoàn bạc để trao của rốc bổng bênh hay nâng ca phía sinh nông nâng bạc. Bạn. Chẳng thơ mắt ơi, miên phiếp nghe rộ bàn này bùa miên xanh xanh, phiếp ở sài bàn hay có phiếp tự tuôn dụ bàn hay nâng cùn phiếp này bùa miên nâng tự ngon nâng đại bạc. Nó chỉ rưu môi xung khăn á. Đấy, dương trao tại thỉnh nia bạc. Bởi sân thỉnh nia rưu ngon nâng bàn đấy, cứ bị chia bổ rốt. Thơm mạch nâng ai cho ruộng đòi bênh lên bán bạn. Hãy bà sân chia bà rốt bắt băng nơ phiếp thay thân nô rồi bọc luôn chia bà rốt có quốc bằng ai phẩm bênh cả tập bà kênh nông ca cho ruộng rồi có ăn ở vốt xếp bà quốc bán đây bạn. Bạn. Vì bố than bà bà mà bà xếp một nốt cứ một nốt rồi nấu nóng sợi phiếp nâng sợi thay thân nô nhằm ủ thơ hò có thơ ca tiêm tìa. Mà thật sự mắt là cái tư dây bia xâm đầy à mừng ấy chất đám rư có chê bảo mát có đầy chất đám à nâng cứ bác bố đào sức ai thay thân nô bác bố đào sức ai thay thân nô bác bố đào sức ai phía nâng cứ chê ca rộng lộp xin nô bạc à nâng cứ xin nô nâng cứ rốt thà bị bá chê nê đào sức chạp bán vô mô bà bạc bạc hơi cun tầm lai chê sạc con bạc cứ xin mô nô ạc miên ạc nằm vốt tờ lơ tà crom na môi, bê na môi, hai miền phía khóc nia, tờ tam bạc rộp bọt, tờ tam bạc bạc thua thế, cứ bê chì sạc con bạn, ăn vốt đôi kia tờ ngọt bạn. Bạn đây tha, nó khăn nông krup, bạc bạc thua sasana, hai nó bạc bồn dô bài tờ ngọt bạn. Hai khăn nông nô, xích bạc nô cứ kì ớt ai đọa hốt bạn đây bạn. Bạn.
và nơi tha sách mà nó cứ nó niệm nữa cứ tra tầm miên sách sập cà rô nâu sập chìa mà nó bạn để ớt miên là nát đỏ hốt rồi cắt bạch ba này và sách nó cứ bị à sai bưng à sai nha tôi bình tâm mô cứ bạch bạch ba nữa và nơi tha vì miên thần na ớt miên thần na nó crom ấy nó không tầm liêm tầm lốp ấy thế ở ưu thằng hoa thà ca ăn ở vót xích sợi phiệp rồi bom mà nổ nhưng ưu thằng hoa chứ nhưng nó không tầm liêm tầm lốp ấy nhưng tại ca ấy tông bay tông ấy này ai liêng chương ấy đó cái do tháng cái ăn liêng chương bộ đời xa tha viêm mến chia về thưa hỏi pa pol tầm đó xích sợi bởi cái do chẳng cứ cái ớt thưa và cái ớt thưa cứ ớt miên tháng à nâng tình niệm được lọp vô một kiếp sự cốt nó không ca nó vốn xếp ấy ở đây bạn hay ca để pra thôi bác bố đá sẽ thay thân nô rồi bỏ một nút đôi chìa không ca tiêm tia không ca bởi chạy mà tê ấy nó có chìa ca một lúc xin nốt đá bạn nếu cứ bật than xin nốt đá rồi thay vì bác bán bác sẽ chạy bán vô mà ăn vọt bạn nếu cứ nó không dùng đây xin nốt cái bán phải chạy cho bác lô bạn chẳng tôi là tình niệm có nâng bán mà nó ai bạn bị chia vào rốt nâng cho ruộng thưa cái sản phẩm chất bán hay thưa ơi sản phẩm đi chấm rán hay nâng ai thưa ơi miền ca thì vốn nó không mua than nâng bạn nơi rừng sầm khăn nha bạn hay ca cho ruộng rồi bóp chia vào rốt nít tiết sót bạn cứ ca bị tranh mà tệ cho bón nó có chứ ca cho ruộng ta mới dễ ca bị tranh mà tệ cho bón ca đo bùa ở miền ca chạy chạy bùa ở miền ca lỡ lang pi chuyển nói khoa khát pi ca thì vốn pi ấy thằng o nâng bạn cứ xuất tài chia ca cho ru mấy bạn để miền thần nia đòi rồi thạ thầm luyến có đôi chia thần nia đòi sinh mình nốt ca chia con sẽ bị sinh mình nốt hai nâng cả thì ca sinh nhà nốt sinh nhà sinh mình nốt chia tranh để rồi thạ bị ba bàn phải đòi chia bàn từ tu vô nữa bạn và bắn ta luộc không ai có lo mất tài thác ta ca cho ru mà rồi bỏ bị chia parot nực nong xong cùng chia tay đôi lộ quan lớn lắng tha tác ở tầm hôm rưỡi cô cầm rắt này ca cho ruộng bỏ quất giang mạch đại và dân khơi thả cái lấy khác của miền ca cho ruộng ban từ lông từ lia cô xong tới và cái lấy khác tới cứ nơi miền tây nhà này lại và nơi miền ốp sạn được không ca cho ruộng ở ấy chỉ tây nhà hai rưỡi còn chỉ không ca cho ruộng cứ đời xa thả ti mối cứ ca mình ca cho đơn vị sinh mình nơi miền ca nơi miền cầm rắt qua chỉ lót không chỉ nói mà nhà thô bạn chúng ta bỏ sai vì sinh nô và nhà thô cứ khó ông pí nhẹ thuê cái ca sinh nô bạn hay mỗi vinh tiết cứ dân khơi thả pê khla chia bờ rốt từ thuê ca tiêm tia đời sanh tiệm thi còn nhiều tháng nâng cứ thuê pa pol sản đập thô sa thiên nại giờ đó mới đâu bạn chẳng chỉ po nhẹ để thuê ca sinh nô khơi thả ca để từ tiêm tia to ba đời sanh tiệm thi chưa riêng xong sọp trâm trao tam sinh nô còn tại nhà thấu tháng ở nước pa pol đó sản xuất sản đập nộp ở chợ đầm chẳng thưa bạn chẳng ca yol khó khăn này đi cứ và hai chị dương trao tại thưa ca sắp sai thưa ca ập rom thưa ca bệnh triệt bệnh hạ sinh nô từ khăn mình tray đi ca cầm lang bắt đầu vượt rồi có từ khăn ông ca sùng công sùng vơ rồi chia bộ rốt tu tơ nó ở ban từ lúc đi thêm tiền đại bạn bà ông luộc dọn cầm ấy bạn chun từ hàng luộc được chia với nhờ trong ban cả cho bằng trang mình tích vì luộc được chia tẹt tôn tình năng vay đài là luộc ban lấy có được chia luộc dọn cầm ấy ban lấy tẹt tôn tình năng xuất tu này thì có được chia cả tập bạc cạch lấy dương nghĩa một hàng mơ pì ca bẩm pin rồi có ca ăn vọt nơi sách rưỡi của tôi này thì nâng cả tạm bởi cả dự báo và chia bởi vệnh nơi bề bạch mà rưỡi có còn lâu mà ní lúc sẽ chia sẵn kết khuyên thả ta cả ảnh vọt nâng miền lệ cả nạ rưỡi có miền sát thân ở phía bạc nạ đại bản bạn tiện thông tên nâng ca ảnh vọt sách rưỡi bởi chia bởi vệnh một tôi bạch mà ní cứ mình toàn bán bình linh để lói đôi đá là vấy để miền chạy nâng rõ thông lấy tê vì bố bởi chia bởi vệnh rõ thông đó nhưng cứ dương ca bia ca nâng lực ở miền ca châu rùm bị bịa phù rốt không chỉ bị phiền nhiều bài chân bịa phù rốt lâu ai châu rùm ăn oai bị bệnh lâu ai châu rùm không ca không tam để dạ cả mưa khơi nè với mũi để dưng hai tha cả đi cơm không lấy thập nè còn té còn ngó dưng khơi nhây bịa phù rốt
đại chia sẻ các mặt chân không cả phía bảo than cả phía bảy chữ cả phía sét vân lực để p để lúc trong châu luôn chỉ mới rót tham bị ba lần là bây chẳng all bằng hai vì phía khoác hạ lấy cả ăn quạt lấy cả của lúc sét tiếng lúc cứ của quạt thử bán khi dễ gì ta mà dễ play tổ lá cả đại mình miên chấp bập đại mình miên chấp bập na chạy nhìn tha còn là tha cả châu luôn bảo vệ chia cô ruột đã lương ông phía chẳng lấy khóa khát bỏ nhà thơ thử bán kia chặt tục tha chỉ ca ri cun chỉ ca chê của mát một trái xa thiền là thế ta bất chấp bắp rõ thằng này để dương biến cứ cứ tùy tên cô ca sừng nữ hay nó không có tê này cái can dược là thêm chỉ thật tay kê cửa rộp sinh mà nữ cứ kê ở miền chấp bắp na bảo chạy bị ca bảo mát kê hai thác bắp bảo mát đại rich ca sa thiệt nè, bờm mát thằng đất nông, bờm mát tu nè tì thằng đất nông, quốc thể cứ kia mình cho bạn nâng tề, bị phù chỉ tu tư, nơi bên nè đại dương phơi chỉ nè đất nông, không có tề muối cứ dương si bạc khai, từ tu ban phò bị giáo bị ca bom quân rồi bom phải chia bơ rót, dương dương chia ắt phát bị ca đi con tề, hay có dương mình rơi phơi cho bạn giang được cho nó bọn đã bay một cái api luôn nè ở trời thì bản chứng một chút bạn là dương miên đi cứ tôi tên ông smart đây đây sẽ thích nhá sức nước tiền strong chứng ca ăn vật sức là bỏ vào chia bố rốt làm bây châu luôn không chỉ bị phiên mà dấu bái tam để dạng ca ca api không có thông một lối nước cư mà bán toàn mang ăn vật tinh linh là nói thì chúng rota bị bao cứ thử miên cả ta một cách ở thay tiết thử mưa thà ta luôn nước ban ăn được what ban pin lên hơi được nơi được tan cả ta một cách sừng nữ hơi chiều xe cứ rota thom mà nuôi cứ thua cứ rút rota thom mà nuôi ba mình chân tê bà sân chỉ dương nơi tại tục tại đáy ủi thì họ được sọt thằng ấy đi cứ dương miên miệt ra chỉ chờ ơn không nông chấp bắp chỉ chờ ơn đại đại mình chấp bắp loa thế ủi thì họ được chỉ chấp bắp khá nên ao để dốc một kỳ ca ao để giấy tha vi chỉ ca nhung ao được rất bận được rất ao được rất bận là mưa chỉ đạo nên cứ kê chặt đạo dốc để tệ thì cho bác dốc một kiếm sản cọt gì cho bác là nó để giấy trâm tai vi chỉ bận là mưa và sân na vi bạc qua đó sản đập thọ xa thiên là nè qua đó sản xuất chiết cứ ban từ thấm tập phở bịa và năng thì phụ vi admin ấy chỉ cố kéo cho bác lực viên thử để miễn ca chạy cho bác lo tha chỉ bọn là mưa tự nhiên chập khuôn nẹp được bọn là mưa bàn còn tay ưu tiên họ đôi chỉ bị đại nhóm gì mấy tiện tương thì đang tháo xây cái tới sản đập thông xả thiện nạn viên biệt đấy là và hai xây tới khi chia bạc qua đó tình niêm được lo một pay đây ở lo được cùng và xây cái tới chỉ kê cho mua được bọn nẹp được lo làm viên admin cứ quan là thấm hay say cái tay chỉ ca nhung nhung ở một vật là mua một việc miên chay chứ bà bị búa bị tùy bị cô ca chứ bà búa chứ bác là cực na to tệ chứ bà tha chay ban chứ bà lúa tự việc chỉ bọn là mượn lên là chứ bà chay thay vì chỉ bọn là mượn ban việc chỉ bọn là mượn chứng ca what cả lõng mơ cả bao và chia bớt what như nên cứ mình toàn ăn pin đây nhà nói thì ở nick bà xem chỉ chữ mưa từ lư ca rồi bỏ ca rồi bỏ ông ca nia nia tiền ông ca được không sắp cái đây tiền ông ca nơi cái sắp cái đây hay nâng xin cái đây thay ca rồi bỏ ông ca sao chỉ chết cái đây cứ xong ai biết tiếc cam chia bằng cánh chọc nơi cô ca thổ đốc sư một nước chỉ thông chiếm xét rị đọc thay việc báo tư nhiên cả tạp một cách dạng na vừa dạng na xong rùa dạng na ai phải chia phô rốt ác ạc nó vót sức chỉ mua là than rồi bỏ luật bàn đại sứ chỉ một thang tiền lương miên sợi phiệp không cả bệnh trình mà tết sợi phiệp không cả chụp bệnh chung hay là sợi phiệp sớm hạ cùng hay bờ khoác cho bác na mũi hay bờ sân chỉ miên nẻ na kê rồng lốp tiền lương sợi phiệp chỉ một thang nâng rót tham bị bá thử cả ăn uống cho bác tiền lương một cô nương hay bộ toàn miên cho bác nâng tiền rót tham bị bá thử phải nhấp rút ra thu cho bác đầm bay ca pia bệnh chiết phôi rót không đầm bay ao bệnh chiết phôi rót ăn được quá sức sẽ phép mua được than được bọc luôn lại bán pin lên so với tám rồi thành toàn một mình ba mình chân tê đi ra thao thì ba cứ mình copy chân năm còn lõng tới tê cứ ban đây tha ca ăn được quá sức một nơi bọc luôn nơi tài chiệt pành hà đã đại sầm rập thôi ca phải chơi bị phía xa nơi thế nào làm bón nơi thế nào chiết hai nơi thế nào on trả chiết có đôi chiết nơi ở không
ông ca sạch chiến đại cứ nơi tại miền bắc hà không cả anh vợ sừng được hơi khiêm sôm chủ nghĩa theo bát tây campuchia là những cư dân trở ban kê bị nứt ông pi sanh phía lấy cả anh vợ sít bơ rót hay những sít bơ bay không bát tây campuchia dân những nước không khai bay những dân những trở ban kê bị nứt ông pi sanh phía những hơi rồi bay cả ấy những còn bán đã từ hiện đại chân dân những bị phía xa kia mà đón tiếp chẳng si chủng đấy và tua pi ca bị nứt từ lư ông pi tam để dạ dân là ca ở UTO đức của ca chỉ bị nứt chỉ có tam ca còn lại nữa cứ dân từ tua ban anh sát chớ nữa là bây giờ cái tây cam một chưa dân cứ rút sức một nửa ca bị chăn pi quan đầm buồn và hay ở lư đến cứ dân châu đào đầm nặng ca mùi tiền hay cứ chỉ ca bị nứt ông pi than là tiếp sức một nửa tam các cái ca sinh nhà đây bị sức bơm hay năng sức ở dubai để không khai bẫy đi và bà sân chiệp riêng ra thay vì ba mình miên chê tà nè không ca cài là bó sàn tiêm sân được tế bà nhá cứ nâng tà đại tẹo tôn ông bì bà nhá sức được không tế cầm chia đại thờ thầy chết nâng thân ông ca sạp tiêu chết hơi trong xôn chỉ miên thay xả máy Covid đi riêng ra thay vì ba bà tế cầm chia có đôi chia bởi tên là phải ở đây là cửa rộng của cá sự của nước mình á vô à chú bạp Covid nâng phương chuyển lệ không ca bằng crap nơi ca bình chân mà tệ là bỏ bởi chia bởi rốt không ca sức chung bởi chung bởi chia bởi rốt bàn chỉ đách khác lúc ra nà ta đi ra tham dự báo thuê ca chói tọp tư nâng xâm đua mua chùm nguồn sân tức á vô lệ chú bạp Covid nâng vô bằng crap ជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនបានបាទបាទអរគុណលោកយុទ្ធសៀបបាទសិទ្ធិមនុស្សបីរយហកសប្រាំសិទ្ធិមនុស្សសម្រាប់គ្រប់គ្នានៅគ្រប់ទីកន្លែងលោកអ្នកក៏ដូចចឹងទេគិតថាការចូលរួមមតិក្នុងកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្សបីរយហកសប្រាំគឺមានប្រយោជន៍បានចឹងមែននោះ នៅចាំដល់ណាទៀតសូមទូរស័ព្ទមកលេខ0965សូន្យ0403ដល់63បាទតោះសិនក៏ជន់នឹងប្រិមនៈស្ដាប់ជាទីមេត្រីកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្សបីរយសប្រាំកំពុងជជែកអំពីសិទ្ធិពលរដ្ឋក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យដែលមានលោកអយ៉ងកំឯងដែលជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីអភិវឌ្ឍនិងសន្តិភាពនិងលោកស៊ុនយុធ្យានាយកផ្នែកតស៊ូមតិនៃមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាហើយលោកនាងកញ្ញាក៏បានស្ដាប់នៅការ
Young Come Aim and Tottin, done by PPSI. Look, Young Come Aim, man. នៅក្នុងការអធិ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 ធ
bạc nâng cứ cần miền tầng bây giờ bật tăng nhà thô tăng rất thà bị bạc lại bạc chẳng tôi là dưỡng chi diễm rồi chúng nói đã trao khí nha bạn rồi chúng nói đã ca dôl khơi tự lưu cầu cá hay dưỡng chi diễm xoay dôl bị cầu cá đôi khí nha bạn cầu cá xin nô đôi khí nha bạn ai nâng cắt bật thói bánh hà tạc hoa nâng bạn chấm ưu tế hoa mùi ưu tế hoa thà ruột cái tắp kết bỏ ruột bạn tắp bỏ kết bỏ ruột kì chanh chứ bác nè bạn nó không rương xịt nô nâng kì thà ruột cứ miên cái tắp bỏ kết nóng ca cổ rốc nâng cứ cổ rốc cứ mần trâu chết chết tì ca ăn vọt xịt nô rồi bọc chìa bỏ ruột đây bạn cứ bạn ấy thà xịt nóng ca tiêm tia to và đời xanh tệ vị thi kì ăn nhà bạn xịt nó không ca bị chanh mật tệ xịt châu ruông xịt
cho rùa khá này dô bài sách đây nâng bạc cứ cái thân nia bạc cái ai rốt nó miên cả tạm cách khăn ca có rốc rừng ở nâng bạc hay nâng tí bí cứ cái thạ biện bọn nâng rốt nâng cứ miên cả tạm cách ca bìa bạc ở nâng côn cá nâng nhóm ăn dây tam nước hơi này bạc dây tam ca sinh luôn bạc hai nét đại riêng nó tạo ra riêng về thịt mô nâng kỳ dô là rừng ăn nâng cho bài bạn hai cá pia nó cá pia mách bằng đây thật bằng ca bạc bằng ca phía kỳ tí bay cá pia nâng cứ rốt miệng tập cách ca pia và này thà ca pia bảo rốt nâng ca pia có bằng ca phía kỳ tí bay công ói chết chết tờ lỡ càng vật thịt mô nô rồi bóc cho nàm niệm rồi bóc chia bảo rốt nàm mùi bạn nó rừng sống khăn bạn chẳng ca nà phía chia bảo rốt còn tiêm tia đòi xong tệ vị thị quát phải chạy đòi xong tệ vị thị sắp đã tạo ra rương quát tơ thơ bạp quát ấy hồ hà nâng cứ rốt miên cái tập cách ca phía công ấy miên ca rộng hai chạm thơ bạp công nệ đè tiêm tia rư to và đòi xong tệ vị thị nữa các bạn hai tí bấy cứ thà rốt miên cái tập cách bằng pinh và cái tập cách bằng pinh bỏ rốt nữa các bạn cứ rốt nó trao ta ăn ở mắt vì thiên nia nia bà rừng ở chế bắp nia nia bà đồng bay thì nia ở ban pinh lên nó cạn nó rồi bà cứ hình dưới nó có nóng cô ca chìa sắp bà bà chẳng làm xe lây nó có kì miền riêng nó đây tạm nhậm đấng á khởi miền riêng kì nó kì hình dưới đôi cái nia chẳng bà chẳng sầm khăn phát cứ nếu ta ca ăn ở vót ca vô đơn bà dương nó có nóng chùm nóng một trái ăn quất bắp tê để phải chỉ ai miền ca phải chỉ lọc lách chỉ bùa phải nhà nương bạn chẳng ngờ trong sông mà bị chia chun còn nâng hay riêng đây sầm khăn thà bởi ca na dương yul ông phi cô ca khóc nia ní chia bờ rót thom đá quất trâu svai quất svai yul bị sứt bỏ qua đây bạn hay nhà thố có bị khá thà lực chập bàn tay bị khá tiên thì chấp pháp nó có mình bán xoay vô là rừng chấp pháp nơi chấp pháp lô đây bà chẳng hơi bán chia niệm đề tờ an vật chấp pháp nó cứ khi vô mà nước đầy chạy đừng lộp bán bằng cách là la lộp ăn riêng chấp pháp tùm lộp trông trâu nó bà kì ọt ấy pra ấy đôi chìa bà chia cả bia để khi ọt đầy bán chấp pháp là đầm bấy xoay vô bì mình đầy bán châu sở la vợ vơn bì rừng biếp tờ ăn vật chấp pháp biệt từ bằng ca biệt từ tập cắt bát cam rồi bằng ca bát cam nữa đại phật thế bạn thì phật ta niệm đại thọ miên chấm niên tranh vì sơn la ấy được ngon lắm mà bạn miên tranh vì sơn la này tu tới nữa bạn sơn la vân cái sơn la rập mình tray ăn vật chấp pháp nữa nó riêng sự khác bạn karena ta cả lai dương phật để khóc tuôn ti hay là phiền cái bọc quật chẳng nó cứ ai cái ai chặt tục dương chiến địa rồng lộc sinh nô mối tiết đó bạn và sân chỉ miền cạn này chẳng á bạn nó cứ rừng sầm khăn đây bạn hay nói cho nên nhóm kết thà chung vinh ca cái tập cách bỏ ruột nó cứ trao ta phong cách thế này bạn bạn nó nốt nhóm khơi nhá đời vị thiên ca chấp bắp mà chấm nuôn chấp bắp bát cam ấy nên thằng nia ai thưa đời sân tệ vị thi ấy nó nhóm khơi thà chỉ chấm nói môi mà giá đó bạn hai nâng rõ thật thầm nôn miền nha sức ấy hô hai nâng ảnh nâng coi chia rương mùi xa đây bạn chẳng khơi ta chứ bắp bây giờ nâng cư miền chay thì cho bọc dìa bà rốt nâng ban lo bà sao mà chùm nôn đại mà chùm nôn thông đa hai bạn thế nâu lói ca nó quất nâng nâng miền phạch nha đại bạn bà lúc nhân cũng đấy giờ bằng hai mình tích tiết ban tết trăng thà ca anh vợ cho bạn nơi miền bảy hà mau pì ca đã luộc rồi còn chia luộc rồi chia ban lực lang thay ca anh vợ mình ban bình lên rồi còn nơi khoảng chân lá rồi có miền bảy hà và chôm ai xem tiết từ ca anh vợ ở nơi miền bảy hà bài này bạn khi mà khơi thà phải chia về khác cứ dừng mình thấy phải chia ở tuần đại trận đại làm trên địa một ra riêng đó chia vào rót đó chẳng hay nó phải đã chia vào rót papol gì papol từ đó riêng con sa ban rồi có
រិះគន់ទៅដល់បុគ្គលដែលអនុវត្តមិនសើមិនបានល្អមិនលើប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគឺតែងតែមានការមិនសប្បាយចិត្តពីមន្ត្រីអីជាដើមបាទហើយមួយវិញទៀតគឺខ្ញុំឃើញថាបញ្ហាមួយចំនួនទៀតគឺការដែលហើយជាគាត់អត់បានស្វែងយល់អត់បានស៊ីជម្រៅអំពីគោលការណ៍សិទ្ធិនោះបាទអាហ្នឹងក៏ជាបញ្ហាដែរបាទហើយ ពេលខ្លះយើងពេលខ្លះយើងយកបញ្ហាការបកស្រាយទៅលើរឿងអីគិតយុត្តស្ថាបន្នដោយលោកយុធ្យាបានលើកឡើងឬក៏យើងលើកឡើងអំពីរឿងសិទ្ធិឯកជនអីជាដើមណាបាទសិទ្ធិឯកជនខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាពេលខ្លះកាលណាយើងជាមន្ត្រីអាចយើងមិនអាចមានសិទ្ធិឯកជននឹងទន្លំទលាដូចជាបរិវត្តទេខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយថាបើប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញគាត់ទៅចូលបារចូលការ៉ាអូខេគ្មានអ្នកណាគេចាប់អារម្មណ៍ប៉ុណ្ណាគេគាត់ថាអាណិតថឹងអាណិតគាត់ដោយសារថាកូនចៅប្រហែលជាវេទនាហើយប្រពន្ធអីប្រហែលជាមិនធ្វើសប្បាយចិត្តប៉ុណ្ណាគេគាត់មានអារម្មណ៍ប៉ុណ្ណឹងឯងប៉ុន្តែបើមន្ត្រីចូលវិញណា ហេតុអីបានគេរិះគន់ហេតុអីបានគេនាំគេរិះគន់ពីព្រោះគេយល់ថាឃើញគាត់ចាយលុយអត់អស់ហើយប្រាក់ខែគាត់ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងគេបារម្ភខ្លាចគាត់ពុករលួយបាទបាទប៉ះពាល់ទៅដល់ជីវភាពរស់នៅរបស់គេបាទអញ្ចឹងបានគេបារម្ភបាទកាលណាតន្ត្រីពុករលួយប៉ះពាល់ដល់ជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋបាទនឹងវារឿងវារឿងសំខាន់វាអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងបានគេចេះតែខ្វាយខ្វល់ហើយគេបញ្ចេញមតិជុំវិញបញ្ហាហ្នឹងបាទ អរគុណជូនទៅខាងលោកយុធ្យាវិញម្ដងលោកជាតកតងទៅនឹងការអនុវត្តបញ្ហាប្រឈមនៃការអនុវត្តឬក៏បំពេញទួនាទីសិទ្ធិឬក៏កាតព្វកិច្ចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដោយលោកបានលើកឡើងហើយក៏ដូចជាលោកយ៉ងកំឯងបានលើកឡើងហើយការអនុវត្តនោះហាក់បីអ្នកខ្លះក៏អាចលើកឡើងថាហាក់បីដូចជាមាន ពីខុសពីគ្នាផងដែរតកតងទៅនឹងការអនុវត្តនេះលោកអាចបញ្ជាក់បានទេបើសិនជាក្នុងការអនុវត្តច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សឬក៏ការរៀបរៀងក្នុងការអនុវត្តទួនាទីកតាបកិច្ចរបស់ប្រជាប្រដ្ឋនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យថាតើពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមឬក៏សង្គមជាតិរបស់យើងហ្នឹងគឺអាចប្រឈមទៅនឹងបញ្ហាអីខ្លះបាទសូមអរគុណជាក្រុមមកយើងឃើញហើយ ឧទាហរណ៍យើងឃើញសកម្មជនបរិស្ថានបាទជាច្រើនរូបបាទរួមទាំងថ្នាក់ដឹកនាំសហជីពមួយចំនួនដែរគាត់គ្រាន់តែបង្ហាញពីការបារម្ភរបស់គាត់តកតងទៅនឹងផលប៉ះពាល់ជាអវិជ្ជមានមកលើបរិស្ថានធម្មជាតិព្រៃឈើរបស់ ប្រទេសកម្ពុជាយើងឯងប៉ុន្តែគាត់ត្រូវបានគេយាយីតាមផ្លូវតុលាការចោទពីករណីផ្សេងវិញចោទពីករណីផ្សេងវិញហើយធ្វើរហូតដល់គាត់ត្រូវបានគេចាប់យកទៅដាក់គុករហូតដោយមួយឆ្នាំហើយដោយសារតែការបញ្ចេញមតិដែលការបញ្ចេញមតិរបស់គាត់នឹងត្រូវបានការពារដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញបាទនេះគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍មួយទេ នៅមានរឿងច្រើនទៀតបច្ចុប្បន្ននេះយើងមើលទៅលើកូតកតកររបស់ក្រុមហ៊ុននាគាបាទគាត់គឺអនុវត្តទៅតាមច្បាប់ការងារគឺគាត់ធ្វើការប្រមូលផ្ដុំគ្នាដោយសន្តិវិធីគឺអនុលោមទៅតាមច្បាប់ការងារដោយជាចំនួនសមរភាពរវាងនយោជកហើយនិងនយោជកប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះគាត់ត្រូវបានគេ ហាមប្រាមដោយយកច្បាប់ផ្សេងយកមកអនុវត្តទៅលើគាត់ហើយអ្វីដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់នេះគឺការមិនអនុវត្តវិធានការច្បាប់គោច្បាប់មេរុកូវីដបាទអញ្ចឹងយើងឃើញថានេះគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍មួយវានៅមានច្រើនទៀតយើងអាចទៅមើលក្នុងរបាយការណ៍របស់អង្គការជាតិហើយនិងអន្តរជាតិផ្សេងៗគឺមានច្រើនណាស់តាំងពីអ្នកកសែតាំងពីប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញ ក៏ត្រូវបានកំហិតនៅក្នុងការអនុវត្តសេរីភាពខ្លួនឯងដោយសារតែច្បាប់មួយចំនួនដោយសារតែច្បាប់មួយចំនួនដែលក្នុងនោះមានដូចជាច្បាប់កូវីដហើយនិងច្បាប់ក្រមព្រំប្រទានច្បាប់ផ្សេងៗទៀតហើយឥឡូវនេះគឺកំពុងតែមានការព្រៀងនៅច្បាប់
xem xây tiết sắp hẹp ca anu vọt tư lưu vần đàn internet đại dương cầm phung tài khóa mưa đạo cho chất tục đạo bằng phát và chú bắp tiền lúc nhâm sông chùm hiệp tha chú bắp tiền lúc cứ mình sổ tư nâng cô ca thoa mình ảnh bắp về đề chuyện chạy cầm chìa dưỡng thì hay còn mình sổ tư nâng xin cái đây thay anh ca xin đây chị bị xin lưu đá hay nâng chú bắp sở thích nhà ông trả chiếc môi trường luôn tiết đại bệnh cầm chứ dương chỉ rõ hát lấy khảy bà hay bà dương bị nứt cả lấy từ mưa chiếm xe anu xa bị ông bị dân ca bị ông ca xa chế chiếc dương khơi hai cái chùm rôn nhau dương đứng thử khắc hợp thú mấy cửa rút sức mà nước ở bàn căn tạc lăng tam tạc ai thua từ bàn bí bố ca anu vót sức nước ca cổ rút sức nước rồi bao dương ní cư miên bánh hai mến tên tên cao mưa khơi bì ông ca sẵn cung dịu với chết hay nâng khá nạ ơn trả chết đối chơi hơi bàn chìa anu xa đài tự tu bàn bì UPO đi cổ ca thuốc ca bình nập chìa sẽ khó tam ca cầm nắp bì bà tếp xên đài đó mô bì ông ca sạp chìa nâng cư thua dạng ná ôi bà tếp cầm chìa lúc chú bắc thì nông cháu chú bắc miên krom bà một tuôn ông bì ca bà mát làm trầy rì chì kè khả nạc đất nôn xa thiên rừng nạc bà mát ông prèm hạc sát ca đồng râu ông ca dần cục nông xe nông trâu tạp chìa khả nạc lục yên cứ tiền nước cư bìa đồng lúc tư lưu ở xích nhà xích nước dạng thôn ngô hơi cư đồng râu ai bà tê rồi bao giờ nó cư vô chất tục đạc hay nâng bọc lên nhạc tù mà nạc dì kè tựa đô chìa nhạc tù đã chọc tù nói xa tài ca bằng tranh là tệ rồi bọc luôn và nơi cư chia sẻ thang là phiếp nơi ca ăn được hoạt xích rồi bỏ bà chia bởi rốt nơi không có tình cảm bà chia đại cổng cung miền phía bà chứ bỏ này cư mình miền phiếp với chị miền cua có sẵn có tìm tùy thư vinh cư đại ông ca chết nơi ông ta đã chết mưu khơi mưu chung nguồn cư đào bằng trả cư đào bằng trả vì rốt thật thông nơi đây bà chia chạy cảm bà chia và lúc chia mơ khinh thà miền mù là hạt ấy các bạn chỉ hàng lúc chia được có sùng cung sự vật lập sinh sinh mơ khinh thà dương bạn đã bằng trả vì vì mình chấp bạn như vậy và vì phù bà sinh thì dương mơ từ chấp bạn đại rót thà bị ba lúc bạn ăn ở mặt có lỏng máu nên cứ chia chấp bạn muối đại mình miền cả bơi ao miền cả từ chơi châu luôn bị phía xa mình rất xa dự báo của đồ chí phát dự báo vì phía kỳ đẹp vô này bạn rất quan thể và dưới mình ai dự báo lạc hà đòi xa tại bản nhà Covid ở dưới mình ai biến cách và chung mùi cả láng thể dưới ai thua tới 8 bản đồ chí tạm là dạng online như thế của thua chỉ cách và chung bật thuê mùi đồ cách cùng bị xét mùi và dùm hẹp tại nhà phía kỳ đẹp vô nông ca phát đo dự báo và hơi cho bác nước tiết sau cứ khóa phiếp chôn vì bị hút bạc vì phù hợp tế cao chứ dương căn nơi rồi bóp sử dụng hút bạc bạn ấy thà được không rõ sắp phía dương thử để miên cái nạp bạc đất nôm rõ thầy bá lên cái nạp bạc mình đất nôm rõ thầy bạc cứ thử miên ca thì chết về dây bị phía xa nâng tam tới tam miệt ra thì mua được mua ở ban chức bác loa từ lưu smart ở đây đây chứ bạc tiền mua đôi chi miệt ra thì mua để chọn tiền mua lần đài tận tai dương cỏ mà dương ắt khơi rót sập hia dương thường chẳng thể thường được hơi ở trong bắp tiết sau nước bờ sinh chỉ dương dốt viên từ vo chỉ muối cho nên cô cá sinh nữ cứ trong bắp nâng cứ mật ban cửa rút từ tam cô cá sinh nữ thì bị của đôi khi ông này dây bị khang đàm chân trong bắp là nâng cứ miên phiệp mình trong bắp lo mình tên cứ ao tè trao thẹt từng vừa nâng cứ chỉ cá nhu nhung ở phải bắt mưa cứ kê ai chào tập cảm giác bạn ao ta từng vừa nâng kê chào tha cứ việc tôi bị sản đập thọ xa thiền á cứ việc đi cò ông bơ nâng cứ chia và bật ai bạc qua đó sau này sắp chết đi cò ông bơ nâng bạc trả đi cò bạc qua đó sản đập thọ và pin đây là ở bao sân cùng một tay cầm chia nâng cứ kê ai ăn được watch nâng ban kê ai không luôn kê ai chặt nào để tệ thì từ lá cá thì sao hơi từ lá cá ông thì tệ vẫn trai dương tiết sau nó có một tuần miền ca ở chư trẻ
100%ពីប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងដែរបាទក្នុងការផ្ដល់យុទ្ធធម៌ជូនពួកគាត់បាទលោកអាចធ្វើការកត់សម្គាល់បានក៏ដូចជាការកត់សម្គាល់របស់អង្គការជាតិហើយនិងអន្តរជាតិបានពីព្រោះឧទាហរណ៍ដូចជាមានបញ្ហាការរំលោភយកដីធ្លីការរំលោភអំពីផ្សេងផ្សេងយើងឃើញហើយថាវិជាពលរដ្ឋលោកនាំគ្នាដង្ហែញាត់ rồi còn hai cái này tới đặc biệt bản thân nơi tới lá cá rồi còn tới xa bàn nạp xây tiền bà bà xin chỉ lúc mưu ông pi rồi bài ca rồi bảo ông ca chết ông ta chết lúc đăng này ta ơn đẻ na chỉ đẹp miền xin ông nai bên chia tới lá cá bà xong bà khuẩn bà bà ông khuẩn lục dụt chì bà chung tức khang lục dòng cầm ấy bà đại xa bê bà lê dân gọc lại xong chung lục dòng cầm ấy chui bằng hai đứa gọc bỏ xa bằng tích tiếp tục tình nâng xung nô bọc bệnh mật dưỡng và khai khai vong lục dòng cầm ấy xung lược dụng là xung nô bệnh mật dưỡng đời xa miền là gọt xua chán cứ lục xa ván và gọt xua tha ta đầm nàng rìa đà rìa không ai bàn bỏ chân áo áo và đò sật áo vụ gọt nụ ta vụ gọt ai ca bia sật áo bồ rốt đà trời kê rùm lộp sật nụ bàn đài rửa tê và lục dòng cầm ấy mà xong lục chùi bỏ chì chùm lại chùn con thích ba chìa pi nè tì bà lục bạn chơi mà bà ọ con chân bà nâu khăn nó cứ sập phía nâng bà tần nà rìa nâng cứ chiên nè miên cả tập bà cách thay để xa sức nụ nâng hai bà cứ trao tế thỉ nè đọc sài nâu bánh hà rùm lộp sật nụ mà chùm nôn bà hãy bịa phôn nâng ca thơ chú bà bịa phôn ấy mà chùm nôn bà chúng tuần ti bảo tâm na ria nó sầm khăn na bạn đầm bay tâm na nó bảo ria cả na ria miên tục miên chuột ốp sạ tơ tơ đọc sải tơ chui đọc sải hơi nó nôm vô bánh hà nó mơ chun đào rót tháp bị bá đầm bay miên tâm đọc sải hơi rót tháp bị bá có cất pi tâm na ria nó đây cất pi sập hia nó đây bạn chúng cứ ai vô bánh hà nó vô mơ ai rót tháp bị bá đọc sải ai ban tuần phê lưu lý ở thà bì báo đọc sài và có đôi vị trí miên hay nâng miên cùng phiếp và nít chìa rương xâm khăn bạc hay chẳng chìa rùm cứ sở phía nó có miên cả tập cách nó khăn ca thay đổi xa và xếp nó khăn ca chui đọc sài đó bánh hà bọc dì và rốt nâng bạc hay chìa rùm nhâm thà rốt cứ trao tiền nia thơ mách ôi miên đi tệ rốt và nây thà miên nà rốt nâu lưu chá bác bạc hay kiện này phiếp bà tầm lá phiếp khiên phơi bộ lui cho đám khiên cà rứa ăn bà hay trao tập đốt cà vô chất chia sầm khăn từ lơ cầm để nghe rong cua bà hay thì ni ở ban ở cà cho rùm cà xích ẩm nai có đôi chia xích từ tua ban phô rồi miên xem xem rồi bọc chia bờ rót xích non cà cho rùm non cà thơ sẽ sầm đại chất hay xét từ tua ban dụt thôi giờ đó nó tập on nó trao từ thiên nhiên ban bạn dương an vật xét mình nô tới vía ai thưa ơi lo và sợ hay sập tam chăn tiệt để rót thập để rót ban đặt chay mình cho con rót rót thập thầm nuôi nhân bạn bà ông quân lược dòng cầm ấy và chăm sóc lược dọc nơi cài bên trên mặt tế bọc bảy mật dương mười rúp con ông chăm nam bảy mật dương chỉ trang cứ cái này lấy chung mua cầm sai bốn quạt ban lược lang tha จ้าสมใบชมพูดำนางเรียรีตรีปรมปิ่งชมพูไอ้ก็กอดอัดสกอลฟองไทยโซมาเอาดำนางเรียนนั่งจะกล้าหาญจังช่วยกอดพองบานจังช่วยเต็มหนึ่งสมโนบอกบองโอนปริมัดยืนในบานอสูรนักขังมนิมันตั้งหนึ่งกาบอกสลายปีลูกยองกำเองในจงงอระบอกบองโอนปริมัดยืน ในปีนี้ปีการเมืองที่โซมอกุลยังเจริญเจริญดาวเวียคมันตั้งปีรุกในบ้านจำนายเปรย์เวลีดาวมีน้ำไหลโจรวมขนมการเมืองที่นี่ก็จะการเฉลี่ยออกกันบ้านดอมมีเยอะขนมการรบกวนขนมการเงียบตัวขลุ่นบ้านอกุลจานอยู่พวกเวียคมันตั้งปีให้โซมาจุดเรียบร้อยโลกตั้งปีเนี่ยแต่ตรำนี้บ้านประมาท แนสนับหนึ่งตัวสนิทกันจนจิตใจมิตรได้สาธเปรียบเรียนในการไปที่ยังบ้านดาวที่บรรจับแต่หายโดยชนะสกจีรวมแต่งกรมการเงี้ยโซมาจุดเรียบร้อยบองโอนปริมาณหนึ่งตัวสนิทกันจนตายตรำนี้สัญญาจูบนี่ในขายกล้วยบรรดาเตี้ย